Okej? Ja. Khuvava lagano ko bit, džanea i tema. I zeleno akate sekova vrdini, vrtini pe. Ke me perša te aven, valjani tumenge vreme hem vreme. Ko škale me samo uklava, a tu perea taro škale sekova dive. Ja. Mangena kvalitetno bit te dikhen. Aven ko Anđelo em Omer ka dikhen. Ja, trebela te džane kaj kvalitetna bukja isi, a na sar tu te dža ko razna studija. Pučava ta vo studio, tu nakhljan ladža. Te džane deka trebela te ave samo amende. Ajde te dikha akana koj prvo ka resel ko studio amende. Khuvava ki šesta brzina, a tu panda ki prva sian be, kloša jek. Ki šesto brzina već siem, tu našti te resiem, dži ki peta soske sian ki prva. Me ked kerava mora, ti vilica počmini te kočini, akate našti sar mande te ove. Nikad ko životo, momo ko tikno ne našti te ave mange. Kete berša me sinum sine dilino, akana tu sian kurvalo. Ja, ja. Ej, ej, pišin ko YouTube, Omer Anđelo rap, ka dikhe te gakite ka peren. Sekova dive ka ganangjara tut, tut. Te džane kasaja čhivea tu, akate siem diline čhave. Te trebingja problemi, samo zvonin, avena 102 džene. Te duj terenija ka pheren len. Ej, ej, pozdrav dži ko Omer em o Anđelo.